Servisu Migrasaun entrega ona sidadaun ida husi Indonézia, ho naran inisiál FRCM, ba Migrasaun Indonézia, ne'ebé suspeitadu komete krime violasaun seksuál hasoru minoridade. Hafoin suspeitu ne'e halai sai husi Indonézia mai Timor-Leste, hodi hakat fronteira terrestre liuhusi dalan ilegál, maka autoridade seguransa Indonézia halo kedas koordenasaun intensivu ho Komandu Jerál PNTL, liuhusi Diresaun Servisu Informasaun Polísia, nune'e ekipa kaptura suspeitu iha área Tasitolu, no entrega kedas ba Servisu Migrasaun hodi halo identifikasaun. Liuhusi prosesu identifikasaun, provas hatudu katak FRCM hela iha Kampung Halirem, Desa Lirak, Kecamatan Atambua Selatan, Kabupaten Belu, ne'ebé halai mai iha Timor-Leste iha loron 29 fulan Janeiru, no hetan kapturasaun husi PNTL iha loron 23 fulan Fevereiru ne'e. No iha loron 24 ne'e, Servisu Migrasaun Timor-Leste entrega hikas Migrasaun Indonézia, tanba suspeitu alegadamente komete krime violasaun seksuál hasoru minoridade iha Atambua, ne'ebé akontese iha fulan ida liubá. Enkuantu prosesu haruka fila sidadaun Indonézia ne'e lidera husi Diretór Jerál Servisu Operasaun, no mós hetan akompañamentu husi Adidu KBRI, Konsuladu Timor-Leste iha Kupang, Adidu Migrasaun iha Atambua, Komandu UPF, no Komandante Postu Servisu Migrasaun iha Batugade. Juliana Maria, GMN.